ถ้าคุณเป็นหัวหน้าหรือผู้จัดการคนหนึ่งซึ่งกำลังมีปัญหาเพราะว่าต้องดูแลลูกน้องที่อายุมากกว่าอยากให้ฟังเอพิโซดนี้ครับ Is it true that age doesn't really matter when it comes to managing a team or running a business? This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กครับ สวัสดีค่ะบีค่ะและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยคุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from the Standard สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะครับรวมถึงคอนเทนต์2ภาษาทั้งในรูปแบบพอดแคสต์แล้วก็วิดีโอ Well we have a very special place to recommend and that is K&D Studio channel on YouTube please go check it out and if you like what you see we would be so happy if you subscribe like or share our content thank you เอาละครับบีวันนี้น่าตื่นเต้นมาก because we haven't had guests in a while right Yes. Especially on our show, I think the last time that we did was Crew Kid. Yes. ใช่ไหม And we miss him very much. Yeah, we do actually. Yeah. But today we have a very special guest นะครับเราอยากจะแนะนำคนนี้ให้ได้รู้จักกันเพราะว่าเขาเหมาะมากกับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับเราไปพบเขาบน YouTube Channel นะครับซึ่งต้องขอบคุณ YouTube ไว้ในที่นี้ AI ทำงานดีมากเพราะว่า Algorithm ดีใช่ไหมคะเขาจะรู้ว่าเรากำลังเสิร์ชหาเรื่องอะไรอยู่นะครับจริงๆไปเจอเขาในคลิปแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษอย่าง introvert ว้าว Yeah แล้วผมก็ดูคลิปอื่นๆแล้วก็ปรากฏว่ามาเจอประเด็นนี้น่าสนใจมากก็เลยติดต่อไปแล้วก็พูดคุยกันนะครับแนะนำให้รู้จักกับคุณวินสวัสดีครับสวัสดีครับ Hi Hello everyone Is it the first time doing podcast My first time yes very nervous but very excited to be here Yeah but it's different from like sitting in front of a camera and talk right Yes even though it's recorded it seems a little bit more live more spontaneous so. Yeah Oh really So here we're just talking Yeah Imagine if it's flipped though, if we have to do what he does. Oh, no, We're like frozen in front of the camera all the I can do that. I'm still not used to sitting like that either. sitting in front of a camera and talk. You get many tries though. Yeah, that's true. โอเควันนี้เราจะคุยกันในประเด็นนี้แหละครับว่าทำยังไงในฐานะที่เราเป็นหนึ่งการได้เป็นผู้จัดการก็มีความเครียดแล้วเนาะแล้วสองถ้าเกิดเราพบว่าคนที่เราต้องจัดการลูกทีมของเราเป็นคนที่มีอาวุโสมากกว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเราจะทำยังไงเราอยากจะแนะนำให้รู้จักกับวินก่อนนิดนึงในแง่ที่ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับเราถึงชวนมาพูดคุยกัน So can you introduce yourself to the audience like what you do right now Yes ก็ผมอัครวินสังคนันท์นะครับหรือว่าชื่อเล่นวินเนอร์ปัจจุบันก็ทำงานอยู่กับบริษัทข้ามชาติเป็นบริษัทสัญชาติเยอรมันที่หนึ่งที่มีออฟฟิศอยู่จริงๆทั่วโลกเลย125ประเทศตำแหน่งงานที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น engineering manager ก็จะดูในเรื่องของพวกproject improvement engineering projects improvement to the process แล้วก็พวกเรื่องเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยง safety in implementing the changes to the process part of this job scope also is the maintenance work so making sure that the machine runs well and with no downtime to the production activities. So how long have you been a manager? This is going to be my third year, so it's been 2 years now. Okay. So and is the manager position something that you always wanted to do? Yes, so I have always liked to work with people. Even though I'm interested in the field of engineering, I feel like you make the most impact by bringing people along with you and just being able to make a wider impact with the people. 3 ปีแล้วที่ได้เป็นผู้จัดการมาแล้วประเด็นที่สำคัญก็คือได้ต้องมันเป็นผู้จัดการของทีมที่ So how many members do you have in your team? So the team I'm managing right now consists of 14 people. Well, that's a big team. Yeah. Right? For like a new manager, definitely a big team. Right. And when we say young manager, do you mind me asking how old you actually are? I am currently 28. Oh, wow. Yeah. Young. That's young. That's really young. That's like, how many years of work experience is that? So that's before I became a manager, I was working with the company for about 4 years.
Okay. But So learning the ropes and then suddenly kind of gifted, should I say gifted, the management position. I started with the company as a management trainee, which is I see. kind of like the program where they offer you to train you and then offer you a chance to rotate between different jobs and understand the role of each functions, how they come together, how they work together. ก็แสดงว่าตั้งแต่เริ่มงานแล้วคือรู้แล้วว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็น management ใช่ไหมครับใช่ครับก็คือที่ว่าอยากจะสร้าง impact ให้มากขึ้นนะครับคืออีกอย่างหนึ่งคือเราเชื่อในเรื่องของการพัฒนาคนด้วยในเรื่องของการดึงศักยภาพคนออกมาแล้วก็ในเรื่องของการสร้างworking culture สร้างวัฒนธรรมที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆคลิปนี้ที่เราไปเจอในช่อง Winscope นั่นคือช่องของชื่อ channel ของ Win นะครับ Winscope คลิปชื่อว่า How I Manage People Older Than Me as a Young Manager ซึ่งคลิปนี้ถูก publish a month ago นะครับเดือนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเป็นคลิปที่แบบแค่9นาทีกว่าๆเองนะครับแต่ว่าเฮ้ยน่าสนใจมากแล้วก็มันแบบแจมแพ็คด้วยประสบการณ์ด้วยการแบบผ่านมาจริงๆแล้วกลั่นกรองออกมาอยากจะให้ไปดูคลิปเต็มกันเดี๋ยวเราใส่ลิงก์เอาไว้ที่ description ของเอพิโซดนี้นะครับเราเจอหลายคำที่น่าสนใจอยากจะชวนวินคุยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าสมมติอย่างที่บอกถ้าเกิดอยากไปดูคลิปเต็มตามลิงก์ไปดูเลยคำแรกที่เราได้ยินนะครับและเชื่อว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เพิ่งจะเริ่มทำงานในฐานะของ manager หรือว่า team leader so right off the bat you mentioned the word scary so was that how you felt at the beginning Yes even though it's something that I've always wanted I wanted to be in a management position but once I got there it was a totally different feeling like okay now I'm here what am I supposed to do now did you have like coach or mentor that guided you through all this so my bosses were actually kind of like my mentor and I just basically look at other managers as well to see the things that they are doing how they communicate what is part of their routine work and just try to learn from that. What was it about the experience that you felt was like scary? The first scary moment was when I have to speak in front of a team meeting and then being up there and in front of people who with work experience alone is also more than my age. Wow. แสดงว่ามีคนที่มีประสบการณ์การทำงานคืออายุงานมากกว่าอายุวินในเวลานั้นนี่คือตอนเขาเริ่มงานวินยังไม่เกิดอย่างนั้นใช่ไหมใช่ครับอารมณ์ประมาณนั้นเลย That's very intimidating That's really scary แล้วแผนกที่เราเข้าไปดูเนี่ยก็คือเป็น engineering ด้วยซึ่งมันมี technical details อะไรที่ค่อนข้างเยอะมาก not to mention the things that are specific to the factory or the plant that I'm overseeingคือหลายอย่างเราก็ต้องเหมือนมันมีอีกเยอะครับที่เรายังต้องเรียนรู้แต่ณเวลานั้นคือเราขึ้นมาเป็นคนที่จะต้องไกด์แล้วว่าทิศทางของการทำงานของแผนกเราเนี่ยจะไปในทางไหนเป้าหมายที่เรามองเห็นเป็นยังไงแล้วเราจะพาเขาไปตรงนั้นได้ยังไงแต่ต้องมาพูดให้กับคนที่คือหลายอย่างเขารู้เยอะกว่าเราแน่นอนอันนี้เราก็ต้องยอมรับแล้วมันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่เราเฮ้ยมันน่ากลัวเว้ย เราพอจะนึกภาพออกเลยนะพี่มีประสบการณ์ตรงข้ามกับวินคือเราเป็นหัวหน้าที่มีอายุเยอะห่างจากลูกน้องมากมัน so it's like the flip side of the problem so I have different kind of stress or different kind of struggles แต่ถ้าสมมุติเกิดจะถามว่าเท่าที่ฟังจากวินเนี่ยปัญหาเรื่องการยอมรับเป็นยังไงบ้างคือพอเราเริ่มงานวันแรก day one I'm your managerทีมของคุณเป็นยังไงบ้างครับ So the good thing is that it's not like I came from a different company where people didn't know me before and then right off the bat I'm here managing people older than me. I joined the company I had a time when I worked with the company for about 4 years where people saw my work they got to know me a little bit and so there was that initial trust that okay well I've been given the trust from my bosses. The decision has to be based on something. So
they were willing to open up to me. And at the same time, I'm also I made sure to let them get the feel that I'm not there to tell them what to do. I'm also here to learn. That I'm open to whatever they have to offer because obviously I don't know as much as they do in a lot of things, but I'm here with a purpose, with a role that I'm tasked with, and that's all it is. Wow. So he immediately, I guess, Kun Win like positioned himself as a humbled leader. That's a Like, good so- kind of leader. Right? I That's a think. great kind of leader, especially if you're coming in from a place where you're younger, right? If you're bossing them around, they're not going to listen. But if you're like humbled yourself, like, I really want to learn from you guys. Oh, I really respect that's key, you. I think. Yeah, You- I'm just here to make things smooth, like run a bit smoothly, like more smooth than before. Yeah, it's really great. And it's a balance also because it's not about you always taking a back seat and okay, what do you think all the time? It's also about recognizing when it's time to step up, when it's time to make decisions, to understand what you're there to do. And and it's all about confronting all of those scary moments and overcoming those anxiety, those being not confident in the beginning. ชอบอันหนึ่งที่วินเล่าในคลิปของเขาว่าแรกๆเนี่ยหลายๆคนจะลืมไปด้วยซ้ำไปว่าต้องทำอะไรผ่านอย่างแมเนเจอร์คนใหม่คนนี้เพราะมันจะมีรุ่นพี่ใช่ไหมที่เขาแบบอยู่มานานอย่างที่บอกว่าตอนวินเกิดเขาเริ่มงานไปแล้วอะ คนนั้นซึ่งประสบการณ์ก็เยอะ seniority ก็เยอะหลายๆครั้งคนก็จะแบบ bypass วินเพื่อไปคุยกับคนคนนี้ so you will kind of bypass sometimes right Yes. So one of my direct reports, the คนที่เขารีพอร์ตกับผมโดยตรงเลยเนี่ยคืออายุใกล้เคียงกับคุณพ่อผมเลย ซึ่งเขาประสบการณ์เยอะมากเขาแทบจะเป็นคนที่สร้างอะไรหลายอย่างขึ้นมาในโรงงานนี้เลยซึ่งณเวลานั้นที่เราเจอกับสถานการณ์แบบเนี้ยครับที่โอเคคนบายพาสเราอะไรแล้วบ้างคืออย่างแรกเหมือนเราต้องยอมรับก่อนโอเคเรารู้สึกไม่ดีแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่ามันก็มีที่มาที่ไปอยู่คือก็เขาทำอะไรมาเยอะมากแล้วมันก็เป็นความเคยชินมันเป็นรูทีนเดิมๆที่คนเขาทำแบบนี้มาโดยตลอดแล้วจู่ๆการที่แค่ว่าเราได้ตำแหน่งแมเนเจอร์มันไม่ได้หมายความว่ามันจะมาเปลี่ยนแปลงแลนด์สเคปเลยในทันทีทันใดเราต้องค่อยๆ assimilate ตัวเองเข้าไปแล้วก็ค่อยๆ adjust ค่อยๆตรงนี้รู้สึกยังไงฮะความรู้สึกของการโดนแบบอาจจะแบบ left out sometimes maybe they had a meeting and they didn't invite you in what was the feeling that you had well it sucks it sucks and it just really brings back that self-doubt feelings did you think that it was personal like they intentionally didn't invite you it's very easy to feel that way but it's also important to recognize how it's based on something of the routine of what people are used to but so you have to acknowledge that okay it's not a good feeling but it doesn't always come from a personal place and you don't have to take it personally all the time and in the beginning after feeling that it sucks another feeling is that what should I do next so how do I bring myself into the conversation back to the loop of discussion back to the meetings and there's no right way from what I've learned you just basically have to insert yourself in there but you don't have to be aggressive about it you just have to let people know okay oh I didn't know about this meeting can you please send me an invite or sometimes you don't have to ask or you just show up and you start asking questions okay but the key thing about the point Pibik made about feeling it's kind of personal so you have to kind of remove that first and focus on the job being professional and understanding what your role is and just focus on that instead of making it all emotional making it like a personal war Yeah, I think he mentioned on the clip that well you maybe you just have to show up because that's your job that's what you're supposed to do and you have a duty to like acknowledge and learn about things that people are doing so that's a part of your job so
that's why you're here even uninvited but yeah I'm here because I have to this is what I have to do I think right it just really proves kind of like why maybe management saw leadership potential in Kun Win as well, right? The ability to recognize that even though I might not like it, I'm not happy. I'm probably gonna whine about it to my friends off work. But in this situation, in this context, like I'm gonna stay professional and I'm gonna keep it to just tasks. Like why was I not invited? More of like inviting myself in. If I'm not invited, then okay, not a problem. I can put myself in there. Why not? exactly ไม่งั้นมันจะกลายเป็นอะไรที่ดราม่ามากเลยเนาะ Yeah. มันกลายเป็นละครได้เลยทันทีว่าแบบ Exactly. ทำไมเขาไม่ชวนเราเข้าประชุมนี้ ซึ่ง Maybe แบบ that's ว่า going on in his head though. Yeah. But you know, like what he shows is like, you know what? I show that I'm in control. Like you're not inviting me to the meeting. That's okay. I can still show up. I could still ask why. Can you update me and everything? So I think those are really admirable qualities. Or else, Kun Win could play the passive aggressive. Oh yeah You know, drama. You know, kind of like, oh, so I'm not important. That's why you don't invite me. yeah Kind of thing. แล้วเดี๋ยวคนก็จะรู้เองเนาะว่าเฮ้ยอย่าลืม include พี่วินใน ใช่ ทุกๆประ Yeah, ชุม because he'll show up anyway. So that's really, Yeah, really so cool. cool. ต้องใช้เวลาครับสุดท้าย So yeah, dealing with your negative emotions, right? So what kind of what would be more kind of negative emotions that you've had during those so times? aside from being left out sometimes you will be in a meeting where you can't keep up or you don't follow what's going on or there are certain details that you don't have experience in before and that's another kind of negative emotions that you have to confront คือการที่ต้องยอมรับว่าโอเคเรื่องนี้เราไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ไม่ต้องพยายามที่จะเหมือนกับแกล้งเหมือนกับว่าเรารู้หรือแซงหรืออะไร That's more dangerous. คือ huh? ใช่คือ So you เรา didn't fake it. Yes, especially when you deal with something as engineering where you also deal with people's safety in the yeah, process. So better to just admit that you don't know and start asking questions. ก็คือมันเป็นจุดแรกของการเรียนรู้ครับคือเราต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่รู้แล้วเราจะไปหาคำตอบได้ยังไงซึ่งก็อาจจะมันก็ต้องมาจากการถามคำถามซึ่งเราก็จะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโง่หน่อย รู้สึกคือยิ่งต่อหน้าคนที่เขามีประสบการณ์เยอะกว่าเราก็ต้องเดียวกับความรู้สึกนี้ให้ได้ว่าโอเคเราไม่รู้เราอาจจะรู้สึกโง่เราอาจจะรู้สึกเฮ้ยเหมือนเราไม่มีความสามารถเท่ากับลูกน้องเราหรืออะไรอย่างนี้แต่ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้เรียนรู้ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราโง่แล้วเราก็จะเริ่มตั้งคำถามคือในสถานการณ์ทั่วไปก็แย่และยากอยู่แล้วกับการที่เราจะยอมรับว่าเราไม่รู้แต่นี่มันเหมือนกับมีหน้าที่ของการเป็นทีมลีดเดอร์หรือว่าแมเนเจอร์ครอบอยู่ด้วยเรายิ่งรู้สึกว่าไม่รู้ไม่ได้และถ้าไม่รู้คือเราแย่แล้ว I'm not doing my job if I don't know every single details of the job itself right but sometimes well a lot of times as a manager you have to manage someone who's a lot better than you like better at their job and that's not your job to be the best at the job that they're doing right Right. Because your job is really to manage the workflow and to make sure everybody is doing the job that they're great at the best, right? But I think being able to manage like those negative emotions that you had and kind of like being bypassed or being left out or feeling self-doubt or imposter syndrome is really admirable, right? Or else you kind of end up into, I guess, like what you call a slippery slope of like negative emotions where you kind of justกลิ้งลงภูเขา ลื่นถลายลงมาเนาะ แล้วก็ไม่สามารถปีนกลับขึ้นมาที่จะแบบ overcome the feelings and then do your job yeah อีกคำหนึ่งที่ได้ยินวินพูดในคลิปตัวนี้นะฮะคือคำว่า be transparent so that's your another tip of yours about like for the young manager right so do you want to elaborate that It's basically about helping people to understand where you're coming from, why you are saying the things that you are saying, why you are making these decisions, what's the reasons behind them. And a lot of times, it's a very simple thing that many managers might miss, might มองข้ามไปคือการแค่อธิบายครับให้เขาเข้าใจ Just take your time to explain things, right? So that the environment, that the feeling is not, it's nothing personal.It's not a personal gain that I'm going after. It's for the team. It's for something bigger. And this is something that is part of your job as a manager is to
let people help people to understand these things เพราะจริงๆหลายๆครั้งปัญหามันจะเกิด เมื่อคนมีความรู้สึกว่าหัวหน้าได้แต่สั่งแล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากคำสั่งเนอะแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรวะก็ต้องการอะไรวะใช่ไหม Another conversation that it opens up is if they have any trouble in following through with whatever it is that you are deploying, then there's a chance that they are more open to you to explain the pain points, the struggles, the challenges that they are facing. And as a manager, the person who is managing the resource, how can you take those obstacles or challenges away from them to help them better to do their job? And it's all about understanding, connecting, and helping each other out. And be consistent. Another word that you mentioned is that your action and what you say has to be like consistent with each other, right? Yes. It's very, especially important when you're a young manager, when you don't have that much experience yet and your words doesn't carry that much weight yet. So you have to build that by whatever it is that you say you're going to do, that you follow through with that. You do it. You show them that, okay, you said that this is going to be finished by when. You said you're going to help talk with this person. You said you're going to help provide this resource. When the time comes, you are showing that you're actually working on these things to deliver. And also, whatever it is that's being put out there as important, so things like safety or any other stuff, you just have to show that it's actually important by also like following up with them or a certain project that you feel is important with the team, then you bring it up in the meetings as well. Just to making sure that whatever you say is consistent with your actions and consistent with your actions. แล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือเฮ้ยผู้จัดการคนนี้ไว้ใจได้เนอะหรือเชื่อใจได้ You get trust back ใช่เขาพูดอย่างนี้ follow through ทำจริงเราจะชอบคนที่แบบพูดจริงทำจริง จริงค่ะ มันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากโดยเฉพาะยิ่งกับทีมลีดเดอร์เนาะ I think they set an example, kind of like a role model for what you expect of the team as well. So I guess by doing that, you also expect that, they're also transparent. They're also word action consistent, right? They follow through. And so the trust is kind of built by this like transparency and this sense of consistency between what you promise and what you actually deliver. So you indirectly set the same expectation from your team as well. Yeah. And once that is established, then the next time you go up there in the team meeting and you say this has to be done, then you're likely to get more cooperation from the team. Was there like any like really difficult case of somebody that just you're doing everything right, like you tick 1, 2, 3, but is there any like particular case that was very difficult to kind of So luckily there hasn't been any difficult case where they openly defy my authority or something like that. My strategy at the time was I don't go after everybody at first. I don't go after everybody at first. My priority at the time was to make sure that the senior people in the department get to know me first, understands where I'm coming from, and try to connect with these people first. Because once I get the trust from these people, the more senior people in the department, everyone else will eventually follow. เพราะว่ามีทั้งลูกทีมที่เด็กกว่าวินก็มีใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับอย่างสมมติเด็กกว่านี้มีประชากรประมาณเท่าไหร่จาก14คน ประมาณสักถ้า14คนก็จะประมาณสัก 4-5 คน โอ้เป็นส่วนน้อยด้วยซ้ำไป that's true. ก็คือส่วนใหญ่อายุมากกว่าทั้งนั้นเลย ครับ So he kind of played it like strategically, right? Like I go for the influencers, I guess. Exactly. Of the team. That's smart. Yeah, the harder heads to turn, right? The people that you need more energy to convince. Yeah, get them on board, and then the rest, I guess, will be like a momentum tipping point. Yes. Yeah, tipping point. Not to for you. say that you don't connect with the people, everybody else, Right. but you have to prioritize. Otherwise, it's going to be just a battle uphill. Yeah. And I also imagine the way you connect or deal with each and every member of yours is going to be different too, right? Yes. So the way you talk to the elder of the group and the youngster of the group. Yes. So there are a lot of different expectations
between the more senior people and the more junior people. For the more senior people, they don't expect you to lay it out for them exactly how to do things. Right. They have more experience. They know what to do. It's not your job to tell them exactly how to do things. Yeah. Yeah. But for the youngsters, then you may need to give a lot more examples. You may need to be not to the point of micromanaging, but you need to be able to get to the specifics and help them to learn the job. I mean, I love that you're able to kind of, I guess, shift and mold yourself into different types of leaders, like what is required of you in that situation for these people. I think that's really, really cool. Yeah. Do you think, is there any differences in being like in a German, you mentioned that your company is like a German multinational, I guess, right? Yes. Do you notice any differences maybe in the culture inside the organization? Well, because this is still my first company, Yeah. definitely the nationality of the company will probably influence the kind of culture in the workplace. Normally, as a German company, you tend to have a lot more systems. There tends to be less compromise when it comes to safety. Standards. Yeah, standards, regulations, and things like that. But the good thing about my company is that they are quite open. So they basically allow you to think for yourself and to take initiatives. So they don't close off like new projects or new initiatives. If you want to try something new, all you have to do is to basically just construct a proposal. Yeah, being able to explain it to them, the pros and cons, what will be the resources required, the time, what are your deliverables, and most of the time, they just let you go with it. That's cool. Yeah, my first boss was German too. Oh yeah? Yeah, when I was a fresh graduate. So I feel like I know where you're coming from. Like they're very great at they're very exact. You know, they really know what they want. They don't compromise on quality, but age is never an issue. You know, for them. I think it's always about like they want to know what you can bring to the table. They want to know your wit, you know, and basically your potential. So anyone in the organization, no matter the age, at least in my experience working under like a German boss, is that it's, you know, it's a free for all kind of thing. Like anybody's game, no seniority, like, right? I don't know if you have shared similar. No. Maybe. I have like zero experience working with German people. Oh. Yeah. But They're so awesome. I imagine you're not the only young manager in the company, right? Are there a lot more of young managers? In Thailand that I know of, with the title manager and the same ranking, Not a lot. Yeah. Oh wow! So for Hun Win, it's a special case. There's only one other person I knew at the time, but she is from Indonesia. Oh, okay. But she didn't have like her own team, but she was a manager as well for her case. แต่เราเชื่อว่ามันก็เป็นความเป็นไปได้เนาะสำหรับโลกยุคนี้บริษัทสมัยใหม่หลายๆแห่งก็อาจจะคิดแบบนี้ต่อให้เขาไม่ได้เป็นเยอรมันก็ตามทีหรือว่าไม่ได้เป็นแบบต่างชาติเนอะว่าอย่าง The Standard เองคนที่เป็นแมเนเจอร์ของทีม The Standard Podcast ก็เป็นน้องเล็กนะไม่นับพนักงานใหม่ๆที่เพิ่งเข้านะครับแต่ว่าตอนที่ได้โปรโมทขึ้นมาเนี่ยก็เป็นน้องเล็กของทีมแต่เขามี potential แล้วก็ชัดเจนที่สุดเลยว่าสิ่งที่เขาชอบก็คือการ manage คนคือการช่วยคนคือการสร้างทีมWell, you know what? Another thing that I really like that he mentioned on this clip is that your team doesn't need you to do their jobs. What does that mean? That's another scary thing that I faced. Yeah. Because when you are new to the job, there's a lot of things that you don't know. So you tend to like probe. You tend to like ask a lot of questions. You're like, how do you do this? But how do you make sure that? And the slippery slope is that it can quickly turn into micromanaging. And part of how you overcome that is to overcome that feeling of always feeling like you have to do something when in fact it might not even be your job to do it. So you gotta have to fight that feeling of wanting to always get involved
to always be at the crime scene and just fight that feeling and give a little trust. And if you really want to know more details, then there's a more productive way to go about it by setting up, that I mentioned in the clip, checkpoints or regular meetings so that your team, they don't feel too constricted, that they always have to run everything by you. They don't have a certain set of freedom because everybody will need a certain degree of freedom to decide how they are going to go about with their work. Right. So you just have to give them space, right? Yes. Yeah, don't smother. Yeah, don't smother Don't them smother them or too much. micromanage them. Right. We just But talked also, about yeah. micromanaging, like on the previous episode. Yeah, that you don't want to smother them with micromanagement, but you don't want to let them feel so lost with macro management. Yeah. Because sometimes you give them way too much freedom and then they feel like, hey, hello, where are you? Yeah, exactly. Yeah. So what do you think are the signs? Like, I don't know, what are the signs that you've made it as a young leader? I think it has to do with the general atmosphere of the team. If you see that people are happy to come into work, that's usually probably a good indicator that you're doing a good job. If people come in every day, they smile, they interact with each other, and there's this general happy atmosphere in the team. But at the same time, whatever your deliverables are that you set as your KPIs, those things are also being delivered, and the team are happy. And they open up to you? Sorry? They open up to you? Yes. Because we also have talked about how close should the distance be between the manager and the team member. So what kind of manager are you in terms of like the distance or the closeness? I think I would say that I'm generally close. Yeah. Because everybody are like basically friends and family in the team. So we have both younger people and the more senior people, which because of the age difference kind of makes it feel like uncle or father in the team. But I'm also making sure that there are probably some things that they might prefer to have a discussion among themselves rather than me being there. So I'm also that kind of manager where I'm seated just like a considerable distance away from them, but not too far away, so they can always reach out to me. But they don't have to like always look behind their back to see or worry about what I would think when they talk about certain things or to have certain kind of discussions. Right. Sometimes it could be like hard to draw the line, right? Like where should you position yourself in the team? เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยถ้าเกิดจะเป็นผู้จัดการที่ดีมันต้องซีกับทีมทุกคนมากๆแล้วบางทีเราก็ลืมตัวแบบอินเจคตัวเราเข้าไปในแบบทุกแบบไลน์กรุ๊ปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทุกเฮ้ยถ้าสมมุติเกิดบางมันเคยเป็นเคสเหมือนกันนะหรือว่าเขาเคยพูดถึงกันว่าเขาจะรู้สึกแย่เวลามีแบบว่ากรุ๊ป -1 คือ minus เราซึ่งเป็นหัวหน้าออกไป so how do you feel about that ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกลุ่มนั้นไหม อาจจะมีก็ได้ แต่ก็เหมือนเดิมคือผมก็ respect ในสิ่งนั้นอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายคือมันในเรื่องสำคัญเนี่ยโอเคเรื่องที่มัน critical จริงๆเราจำเป็นต้องรู้เราก็เชื่อว่าทีมจะมาหาเรามาบอกเรา so the need to know matters ใช่มากกว่าส่วนที่เหลือผมมองว่าถ้ามันไม่ได้ถึงขนาดทำให้มันเป็น hostile environment หรือมันมีบรรยากาศที่ไม่ดีที่แบบเหมือนต่อต้านหรืออะไรคือมันก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้แล้วก็จำเป็นด้วยซ้ำบางทีกับสภาพแวดล้อมการทำงานที่จะให้ทุกคนมีความสุขครับเป็นอย่างแมเนเจอร์มา3 ปีแล้วก็คลิปนี้ถูกโพสต์มา1 เดือนนะครับหลังจากที่เราพูดออกไปในคลิปจนถึงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมเช่นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกอยากแอดออนเข้าไปในเรื่องที่อยากจะฝากให้กับยังแมเนเจอร์เหมือนกันถ้าสำหรับจากส่วนตัวเองที่พอผ่านมาระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เหมือนกับผมก็ต้องคอยเตือนตัวเองเหมือนกันก็คือต้องไม่ให้ตัวเองหรือแม้แต่ทีมเองเนี่ย become too comfortable คือเรา
มันเหมือนกับมันก็คงเหมือนกับการทำธุรกิจอะครับคือสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาได้คือเราก็ต้องคอย aware ถึงการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ด้วยว่ารอบข้างเป็นยังไงทิศทางของบริษัทเป็นยังไงแล้วเราก็ต้อง keep in mind the next big thing that we have to do พวกนี้ครับแล้วก็ making sure that it's always in the picture for everyone in the team as well that they're not just coming in day out and being relaxed, too comfortable. But it takes a team's effort to also figure out the next step to recognize the changes on how to adapt and setting the new goals always. Not too comfortable. I can kind of see what kind of manager Kun Win is. Like always keeping an eye out on the horizon for the next big thing. Right. Knowing when the team might be a little bit too complicit, like too comfortable, too passive, and then motivating them. Do you have any tips as a young manager to like motivate a team of, very diverse groups of people, both in age and I guess in experience? I think it's all about paying attention and then recognizing the little things. So I think everybody has something to offer. And it's your job to make sure that they are not left out. So I think the simplest thing that you can do is to basically learn about their job, about what they do. And then from time to time, talk about it in the team meetings or showing appreciation, showing recognition. These are like the simplest things that you don't have to always give money, give a raise. You don't always have to have rewards, even though that's also part of what helps. Always a plus. Yes. You don't say no to that. But I think part of getting to people's trust and having them connect with you is to make them feel that they are an important part of the team, that they can contribute in their own ways. ดีจังครับวันนี้ได้มุมมองซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่ apply กับ young manager เท่านั้นกับ all kinds of managers out there right กับวิธีที่คุณจะดูแลทีมของคุณผมเชื่อว่ามันไม่มีแบบตำราที่แบบ1 2 3ทำ3ข้อนี้ได้คุณแบบสบายละมันไม่มีหรอกมันจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆหรือว่าสังเกตไปเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างที่เราจะทำได้ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนของเราทีมของเราที่ต้องอยู่ด้วยกันไปเพราะว่าถ้าสมมุติเกิดอีกหน่อยสมาชิกในทีมเปลี่ยนเราอาจจะต้อง adapt เหมือนกันแล้วก็ต้องเปลี่ยนอีกเหมือนกันสมมติบางคนออกไปมีคนใหม่เข้ามามันก็จะต้องเป็นแบบ well it's a learning process right you never stop learning about people I guess Yeah. And you keep getting older and older also. So you're not going to always be a young manager. Of course. Oh no. No. ดีครับวันนี้ได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนะฮะจากคนที่ผ่านประสบการณ์มาจริงๆจริงๆอยากจะชวนให้ไป subscribe แล้วก็ไปดูคลิปของวินเขาหน่อยในช่องเขามีอะไรที่น่าสนใจมากมายอย่างที่บอกนะครับคลิปแรกจริงๆที่คุณ YouTube แนะนำให้เราไปเจอกับวินเนี่ยมันคือคลิปที่พูดถึงเรื่องการแบบฝึก speaking English แบบ introvert นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจเราอาจจะได้มาคุยกันอีกครั้งใน English at Work ก็ได้นะครับบีเช่นสัมภาษณ์งานภาษาอังกฤษโดย manager จริง4คำถามหลักสำหรับเด็กจบใหม่หรืออาจจะเป็นเรื่องของ how to get better at doing things you hate such a great topic Yes. I want to Because you talk about have that to too. do it. You can't only do the stuff you love, right? Yeah. We're gonna steal that one. Maybe invite him for the next one, right? Yes. หรือว่า why you can't sleep? That's a great Why you topic can't too, sleep? because there's a lot of people out there have this problem, right? Yeah, we just talked about the revenge. Oh what was yeah, it? the Revenge, procrastination bedtime procrastination stuff. thing. Yeah. Yes. So a lot of good stuff on this channel. So any last word for young or not so young manager out there? I think it's basically about confronting all of those negativities and learning the positive approach to those things. And it's not going to always be an easy ride. It's going to be tough, but it's part of the process. And how quickly you want to go through that process is going to be up to you. And that concludes our show for today. We hope it helps you with the problems you might have.
And thank you so much for joining us on Spotify, Apple Podcasts, or wherever you get your podcasts. แล้วถ้าเกิดเจอเราบน YouTube ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานถามมาได้เลยนะคะ Just write down your questions in the comment section below. Alright, that's it for today. We're out of here. ผมและบีต้องลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้า Until then, take care. Have a great day at work. The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.